Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramna okjari. Nasisu mahausango Thasidagi Purnima mapal suba tangkak amok puduna lakjari mayam punna taminarasi. Jinglay sananing sasordo amuktang sang hondoktaba matung thongdo thilli. Anirak ahumlag thallaba tungda Helena na manungdagi hayrei. Kanano? Ahine che. Chak sai galapani. Papung hoy sungay haure. Yare chala malagi. Helena suting sangan badamung onsendu na hayrei. Yamba, chak thoro silaw. Hoy. Asum na moy aniso chakumda janglagduna masa-masagi pampamda pamtharei. Helena di mathel mayam do ubada tin tari janing bana yandre kanan kumar na. Pulap jar silaw da noy aniswa. Kanan kumar na hari bado ibijaga jingli sanagadani. Ay diyarani babong hoy hana jambiro. Ay awara pa yung jaragi. Ibijada mong onsendu na hayrei. Dinesu jabiro. Hore na tom na jabado nungay dida. Adumpo na jaminarasi. Kasi tawroy nene yadum jabiro. Junglay sanana yandra duna ibija sumaya maragda pamlagli. Kanan kumari magi mamaw atom bisin na doktorak pasi ipenda pinjeri. Wakal nungay na mamon nokto na jakom ama hukbaga karagantak hayrei. Kayo no si Ribe ma? Junglay sanaso karapakadya na. Baba, jaba yadra ba? Hemabati na fad kumlai. Karay de jaba yara nige. Nang na thongwa bo kem haw torigene. Ngagi pesa dum pamuine. Kanan kumar na mamon nokla duna. Asuk hawen sangdi pokwa dagi jarakdri. Imaw di sakta na tine. Jak ensang thongwa su pajana haine. Hemabati su jakom ama jando ni ying. Hawrambadu da kitang di kay papaw. Adubo masu kahena pataba nupiti nataba ni hayrei. May babwa. Hawin hay sidi. Asi hay duna jagdo kit namduna jaba hawkri. Jingsangan badi mama mapagi mataw do ubada nuk ningli. Jingli sana sunok fit tawi makumanim gi mataw sida. Ivi jana. Hawine imaw na thong base. Asukoy na nene na jag thong agala ise imaw na hento kri. Helena di mayam na taw narido ubada makoy daw titpa na loyri. Jingli sana bu mabukti yekri. Asum na mayam su jama loy na duna hawganakri. Mayam na jarambagi lukhag jagum mayam do jinglay sana matom ta na loy sel. Ibi jana yawgi haibasto mana yandi tawriba. Asum daw na namit nini humni hawjankri. Malcolm do jinglay sana da call hanjin tawjay adubo switch off adumak hairak paduda Anjali do na call do tawra inga sidi. Anjali sa som da phone pairaga layba matang oiba na. Malcolm gi call lak paduda nungay ta na yengli. Call do tatkri. Tawrak aroy drakhan bani amuk su tawrai. Handag di Anjali su tap na paikali. Hello? Anjali, ay sa nangona kanong tahang gitaw ni. Anjali di jingli sanagi wado Malcolm su kang naboy ning dana nungay dana hayrei. Malcolm, lang jinglay buti lana kan gano. Madi kari su kang jadaba ni. Malcolm da hayfin ngak na hayrei. Jinglay gadawag hayse. Anjali dumana hayri do soyri wafam do. Malcolm khanglam jahai ba khangli aduna hayrei. Kain nang hangne ay duba. Jingle gi phone do switch off dum hayri. Mabu ke do biyawge. Anjali do ik a tawrduna. Ka shu tawra moida. Anjali asing budum hayro. Nang na khangwa singdo. Wa ma di lady hayba ay su khangi. Nangi ngasagi wa haydo da. Anjali do lo duba yara roi mana ngasi lo laso nong manatraga nong madi khanglakadaw balay re khando na hayrei. Nang wakal nungay dabadi tawnu ko ay na haydo wasi taraga. Jinglay do mayam changdo na kay nagatkri. Malcolm di wahay do tamba magdada makugda braza tarak baga pangkak oiri. Mitlo pirang ihaw na hayrei. Kamdaw na. Kanada. Anjali na thokiba thongdok pombado wari lirami. Jinglay na college da khamba hoy jak jaba lakani talli hayramba. Thongdok mafam da khamba layrama mayam do tamlami. Malcolm wa ngangdi tumin layri. Anjali su makha do magtarei.
Nang Chenglaibuti lana khanganuko magi maralam ta leitabani numittuda mana kaplaga mayamda haijaba mayamda kanana sutabi kidabani mayam kapkibani asi haiduna Anjali sum abongning nungsiduna mapi tarakle malkam suning sasor asangba mohondoklaga Anjali nangna wari singse libibagidamaktari thagatjari aisu khangi mala lamoi haiba ai thoklakpaga magona ningi nangnamta sinbiba yagadra Chenglaiga kaina karkhiba nupadugi maramda aidi kemta khangdi masaktu urabadi khangani pambayimta leiraroidra ai honarage hoi fare aishu thamage asi haiduna koldu mana kakthali malkamda nupa jarabaso miludagi pirang sintharakle ningba kairima thamoisu satina sokle Tawaini kalami mahagna lamlanba kananga punsilay punsim kri khanbada nupa jarabaso mata singna thamoy sokna kapli majindu da suhairi Chenglai nang namaw orabaso ay nang budi lawba ngamgani karigumba nasana yana nupa dugi managda layba oramlaba nang nanungay na layramlaba ay madu orabadi yeloy adubo nang naningba kaina awaba saktam galoy na nalayramlabadi ay nang basoy na lawgani nang ginungay bada ay gisunungay bani nang giwa bada ay gisuwam bani asi haydo na mga pisin tarai sentaragliba mapido among taytok na asang wasak pamgaloy na nahayri masigi fibam sita na bahod na bada January ba mi kudingdi malkab na limnam ta taroy Binodo ayugduda saw-saw na machanubigi mayumda lai. Sumangdagi hegda laurei. Kanano, migi no papabido thoro. Bino ay giti kangan gine. Hemavati do imong day thorak na hairei. Haima, bino, lao, imong jangsi. Bino so fet jang nagdo na hairei. Inambe ma, no papabido bo amta kog tukpiraw na. Bino, amta taptawsi. Pasana tap nangangasi. Binodo kantak hairakli. As, inambe ma, kari kitap tabanoda. Pare, ay kautoragi. Imang lomdon sundu na gawi. Chenglai, nangam da thorong mapanda. Chenglai su tarado na kumlei. Hoy masi. Binodo su hekta laurei. Hai, yam tuna thorong ko na. Binona dumna laurukpaduda imungda layramga mayamdusu matang thoragli. Kanan Kumar na Bino, laglamlira. Bino do hawtana kumdekli. Hoy tada. Tanjanda da Chenglai sanado makuto pima mana taythok duna thorai madubada Bino do sabtra magaloyna na hairagli. Thorai edana apaw bise ngasidi na samnarudo kokthok ang bataridana. Helena di kalagpili haiba matago machinakan gado chingkatuna noktuna yingli. Chenglai sanadi ingag hingag tingag na Bino di yingli. Kanan Kumar so haigayaw na Chenglai sanado on sindun hairei. Imaw bu kay doruri bano? Pabong, jak thongo bani. Kanan Kumar so mayam mangdoda ngaglap tago maong da hairei. Haima, asungan na jak thong na buhay si Bo. Yambong tabak nga nachatkani haibaduda nang nabathong bani Pabong. Tingsangan badu ngagna no pisiti yang lai. Jomi, mga si tabak nga nachatkani haiduna ponda mamana baga wari sana kibadu Chenglai sana na haifet tahong bani. Ado po mama sana no pisida haikibadi laitaba na ingangag bani. Kanan Kumar na Haima, ado gidi nachiyo na thong suyabado bo. Helena no sauna Kanan Kumar da yengi Bino so hekta sauna haire. Karino da tadagi watasidi aigi chabu minay oino ubagi wapam nine. Bino, minay oino ubagi wana tine. Tada na haining lido ay supasana kangi. Aigi chabu ka shulaita na ubagi wapam ni. Kanan Kumar do taptay nubi ka on sinaraga kataba haibasi pajabanate aduna matap taraga haire. Bino, adum nekta khanba shulan gani. Ay gishu imaw ni ne na chanu pise. Imaw ni hairaga tado hina ichanu pise da khali bo wakal
Yengliba mityengdo ai phajana khangjai da tada. Handakti Hemabatido saugalai adubu ma phajana hairei. Bino adumna hekta su khanganuda. Nangi nachanupise ekhoina thabak manamta suhanba nati. Icha ningol de su henane luna tawduna thamlibani ne. Helena na tap okladuna. Kaini masya ai ba thabak amta tawdabay maongdaga ngangniduna. Amaga magaway khumtawna ragli Hemabatina. Imaubu kari awaba thabak suhalage na khoina. Is imasigi wata se de wa kaina rakanida. Tanja duda jingsangan bana Helena bu cheiboy ngangboy hairagli. Helena, ahalaman na duk taksi kasi khangrido karigino, ha? Bino su ekta hairei. Nupa si masu, tau nga misigi michangda wa ngang laba maline. Pay pay. Jingsangan bado Bino da mo onsilai. Ima, michangi wana teda. Ahalaman na bevar kai bado da haizaba khangri. Aigi sana kari da bevar kai rage. Noigi minay no pisina, aigi chadagi kari henge, ha? Asang wa phata tu na lairamba kadan komando phata bangamdri sound hairagli. Nangi na Thasidagi minay no pisina kai de henge do nang khangning bro. Bino so hande hekta hairei. Ta dai sidi phasana singna bagi wa phamni ne. Yenge minay sina kai de henge do yeng batari dana. Kadan Kumar Helena don sundun hairei. Ibema Helena pabung wa haige. Helena no song no khomlekli. Kaino kaiwano. Kanan Kumar sordo sang hondok duna jinglei sanada mu on sundun hairei. Bema jinglei nangonda so pabung wa khara haige. Jinglei sanadi tapna yam ingna khomlei. Haibiu pabung. Kanan Kumar do sitana Bino ding dun hairei. Bino hawjakti uramani. Nang naluna daw jabi na Thasiga. Minay nupi siga kay da ketnagedo. Bino dumadya nupi doon sindun hairei. Ichadi yum sida yam duk ay nalay ni Jani ne. Pay, ay nga sige di jalagi. Adugay nung masoy na nandilaki ni. Matamdo da minay nupi. Nang yum sida layram ba diyaro. Layram laba. Ay na nangagsampay dun ingada ba ni. Adugay icha nupi buso yum sida tamloy. Hemabati do phana sangning na basto taptharaga hairagli. Bino, warep tulumali. Tapthaw. Ingna tapna khanaba yaba wafamni. Yare day nambema. Ay nga sige di jatlagi. Asi haiduna mapikan duna jatki. Helena do hawjikdada jinglei sanada onsen dun hairei. Si da thoknaba minay nang nasen ba. Nang pelo hawjikti. Pela ba natro? Jinglei sanado nga saidagi tingkatuna layramba pirangdu sintharagli. Matapna Kanan Kumarda on sundun hairei. Baba, ay laybadagi imong say pahilang baydo oire. Namaw yung sa tadoga chachakrage. Nangoda ka na chapyaro na tingge, ha? Chapikro nang da. Kanan Kumardo sound na laurei. Toy ba? Nang inupina sigumba wangang sangang sisinaraga nang natado na layba. Para su patraso, imaw jinglei so yung sigimini. Nang inaloy nabi. Matungda siguma wahay watasi, hay batahalak labadi. Pabung wafati na haygan. Pabung sehen malida, ngarang dalagpi sige, michang-chang na dana. Handag di tingsangan ba do, sang na hayrei. Helena, tuminayo. Kaya rang noy na taksi kasi yaw dabaw, wangang sangangang kanun hay sinangoda. Yabong sulupi sige michang da, ay ngunon sila ngangang iba nine. Asihay do na sang na changkre. Jingsangan ba sunupi sige matungga tanaragli. Kana jinglag to na hairei jingsangan ba na. Kay ginunang na ngang na ba sugamway si ba? Helena do saw-saw law to na kumnai. Ato di ngang na ba wanda bito to inangang biruro. Helena, ay busawan gano. Nang nanungay kiroy hay do na ay nupisi da pa ba onsin do na kong da ba ni ko? Helena sandagdi karatap tarak to na hairagli. Hay ba yan ba? Ay sungahag samsam bay hay ba ni? Adum na matong dutaw gano. Hay yan ba? Kanan Kumar, jinglei doon sendo na hayrei. Imaw si di, kaysyo kalun. Imaw na karigi yung tatok to na tatawri ba no? Jojo, nangin na tawdo, lusin jaruro. Hay babong.
Yuhenbaga Malcolmgasu phoneda wari sanari. Yam henasu khanjiluranuda. Nupibu mathantaro. Malcolmda nungaitana hairakli. Nade. Adubu aigi thamoisina nungsibadi ma khaktani. Chengnai gi sumara leiba nade. Adubu ma haujikti atopa sagai da tinkrabani. Tinsano ai kaisu khandi adugeri. Nangna maram oiraga migi mungdi thugaige khanganu nupa. Mana nungaina leiramlabadi ai kaisu yeloida mangonda. Hoise phare. Babade masa kaisu tawdaba natro. Tawdi. Parese nangsu potharo. Wakhalanjana khanjinganu ko line tamba ma leiramani se. Hoi. Yuhenbagi call de hek thamkibaga Pinky ki call laksili. Malcolm su sugatuna paikhalli. Hello phangba haiba nangdringai asomdagi Pinky na mabu kawrakli. Tamo. Kaino chonga. Aina du kawrakon haiba natro. Kai lerage call tawroisibo. Maram laitradi call tawrakpa yadra aise. Ai thabag yam chiliko chonga aisini. Yare haizili du khangi. Os nungai kidreda. Nungai taba yarwe. Ado tamo kainam ta haigena. Kaino haido do sasad hairaga thamkro. Pinky do sauna murum sol. Kaino pano khangde. Aina di asuk yam nungsiraga mana keme khangde. Kai wano haina do hairo. Kada we habano. Angaw bidong na murum mang sondana leido ba. Pinky su pairap khamle I handakti. Hairo daga. Malcolm ni nupi se paikre saukre kainaga thawanga sami banati. Phare kaino dude thame. Asi haiduna call do fat kaktele machinda su sol. Angaw bigi ngawen dodan. Wakhal nungaram de bagase asaw budu no anthale de. Pinky su somda sauna murum sol. Kaino panu khangde. Thamoi gam ta panda bra khangde mi. Numedang do jingnei sana wakhal mapang khali. Makhangba wari. Magi maramna imung anisi asiyang na khatnabani. Yengthinabani haiba wakhal sida masana masabu hantana khanjari. Mayum se thadokduna chelasira haina phawba khali. Nupigi mapoksi doli da ko khongpham ama soibada hawgatpa ngamde. Ngasai binon hairamba wahai singdusu maning singde. Mana sum yum sida leirabadi imung asi soidana kairagani. Aduna mayum se thadokduna chetlagi khanduna tumina nagyet leiduna ko yengduna koning dukan khatuna yam tapna makhara kum tharai.